Arsebispu Arkidioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hateten, kultura la kontra sarani katólika nia fiar. Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hateten kestaun ne'e hafoin prezide misa padroeira Parókia Imaculada Coração de Maria Maubisse ba dala 39, no asiste serimónia kulturál festa Fahi Ulun iha Igreja Parókia Maubisse, domingu liubá. Enkulturasaun ne'e prosesu boot ida. Ne'ebé presiza iha halo estudu ida atu halo kle'an liután. Maibé agora daudaun haree katak iha ona. Iha ona, dezde uluk, padre sira ne'ebé liu uluk ne'e komesa ona kuda, hakiak, valór hirak ne'e, atu nune'e ita la haree ba kultura ne'e hanesan buat ida ne'ebé kontra ita-nia fiar nu'udar sarani. Maibé ita haree katak ita-nia fiar sarani nian ne'e, ita-nia fiar nu'udar be, ikus mai molok sarani, tanba ita-nia beiala sira-nia fiar ne'e rasik, tanba iha ona fiar ne'e ikus mai lori ita, ita-nia fiar iha fatuk, iha foho, iha buat lulik ne'e lori ita, ita mós hatene katak iha foho nia leten, iha liu hirak ne'e sei iha Maromak. Tanba ne'e, ida-ne'e ita la'o neineik husi ne'e. Ne'e mak ha'u hanoin daudaun iha, por ezemplu, iha Maubisse, ita hala'o daudaun ohin, ou serimónia hirak ne'e hotu, komesa koko daudaun atu tama iha prosesu de enkulturasaun, ada hirak ne'e. Ba Rádiu Komunidade Mauloko Maubisse, Arsebispu hato'o ninia sentimentu orgullu, tanba selebrasaun loron padroeira hanesan ne'e, sarani katólika Maubisse kontinua hametin fiar iha kultura no vida espirituál. Kada tinan, ha'u sempre haree iha melloramentu iha preparasaun, seja materiál, nune'e mós espirituál. Espirituál atu dehan katak durante tinan loron haat nia laran, liuhusi preparasaun oioin ne'e, tulun duni sarani komunidade Maubisse atu prepara sira-nia an duni atu selebra didi'ak loron padroeira sira-nian. Materialmente, ita haree katak envolvimentu sarani hotu-hotu. Hanesan pároku rasik dehan, festa la'ós pároku ninian, festa parókia ninian, festa sarani hotu-hotu. Atividade festa kulturál Fahi Ulun iha ambiente selebrasaun loron padroeira Parókia Maubisse ne'e hetan apoiu orsamentu husi Ministériu Balun, Juventude Maubisse Oan iha Austrália, inklui sarani Maubisse.